أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, Аллагь буюрса, бугюн насигьат болажакъ гьалал, гьарамны гьакъында. Ай, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланып, биз рызкъы талап этегенде, Аллагьу Таала бизге гьалал этген ёлда рызкъы тапмакъны гьакъында. Аллагьу Таала шу насигьатдан этилежек бизге пайдаланмагъа насип этсин. Аллагьу Таала айта оьзюню сыйлы болгъан каламында: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. صدق الله العظيم. Сиз ашагъыз гьалал затлардан ва сиз яхшы амаллар этигиз, дей Аллагьу Таала. Бу Къуран аятда Аллагьу Таала биринчи эсгерди, сиз гьалал затланы ашагъыз деп. Сонг айтды, ва сиз яхшы амаллар этигиз деп. Муну маънасы, биз нече яхшы амаллар этсек де, Аллагьу Таала бизин этген яхшы амалларыбызны къабул этмей, бизин ашайгъан ашыбыз гьарам болса. Дагъы да айта Аллагьу Таала Къуранда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل. صدق الله العظيم. Сиз ашамагъыз сизин малларыгъызны арагъызда батил, гьарам кюйде, дей. قال صلى الله عليه وسلم: طلب الحلال فريضة على كل مسلم. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам, гьалал затны талап этмек гьар бир бусурмангъа борч боладыр, дей. عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يكسب عبد مالا حراما فيتصدق به فيؤجر عليه ولا ينفق منه فيبارك له فيه ولا يتركه خلف ظهره إلا كان زاده إلى النار. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам, адам гьарам ёлдан мал къазанса ва шо малны садагъа этип берсе, дей, шону садагъасына шогъар бир гиччинев де савап болмас, дей. Ва шо малны гьарам булан къазангъан, шо харжласа агьлюсюне, яшларына, яда Аллагь учун харжласа, шондан да шогъар бир гиччинев де берекет болмас, дей. Ва шо малны шо харжламайлы уьюне салып жыйса, дей, шо жыягъан малы шону жагьаннемге элтмеге шо адамны себеп болар, дей. قال صلى الله عليه وسلم: من اشترى ثوبا ب10 دراهم وفيه درهم واحد من حرام لم يقبل الله له صلاة ما دام عليه. Къарагъыз, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтагъангъа, къайсы адам бир опуракъ сатып алса, дей, 10 диргьамгъа, ва шо 10 диргьамны ичиндеги бир диргьам гьарамдан къазангъан диргьам болса, Аллагьу Таала шо адамны намазын къабул этмес, дей, шо опуракъны гийип къылып тургъан. Ай, шо опуракъны гийип къылып тургъан намазын Аллагьу Таала къабул этмес, дей, шону. وقد قال صلى الله عليه وسلم: لأن يأخذ أحدكم ترابا فيجعله في فيه خير له من أن يجعل في فيه ما حرم الله عليه. Дагъы да айта Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам: сизин биригиз алып топуракъны авзуна салмакъ яхшыдыр шогъар, Аллагьу Таала гьарам этген затны алып авзуна салгъандан эсе, дей. Ай, муну маънасы, Аллагьу Таала гьарам этген затны ашагъанча, топуракъны ашагъан яхшыдыр деп айтагъан маънадыр. وفي الخبر, ва башгъа гьадисде эсгериле: من لم يبال من أين مطعمه لم يبال الله من أي أبواب النار أدخله. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «Къайсы адамны гьайына болмаса, шону ашын къайдан табагъанны, ай, гьалалмы экен ашым яда гьараммы экен деп гьайы болмаса, — дей, — Аллагьу Тааланы да гьайы болмас, жагьаннемни къайсы эшиклеринден гийиртейим шону», — дей. Ай, муну маънасы, шо адам жагьаннемге баражакъ деген маъна. قال صلى الله عليه وسلم: من أصاب مالا من مأثم فوصل به رحمه وتصدق به أو أنفقه في سبيل الله جمع ذلك جميعا ثم قذف به في نار جهنم. Дагъы да айта Пайхаммарыбыз, саллаллагьу алайгьи ва саллам: къайсы адам бир гюнагь ёлдан мал къазанса ва шо мал булан къардашлыкъны юрютсе ва садагъа берсе ва Аллагьны ёлуна харжласа шо малны, шо барын да Аллагьу Таала жыяр, дей, ва шо адам булан бирче шону жагьаннемге ташлар, дей. Аллагь сакъласын. Бу Жабир айта, Аллагь рази болсун оьзюнден: къыямат гюн болгъан заманда адамгъа лап да къыйын заман болажакъ, дей, Аллагьу Таала шогъар дёрт затдан сорайгъанда. Биринчиси, оьзюню чархындан сорайгъанда: «Ай, мен берген чархны сен нечик къолладынг?» Экинчиси, оьзюню оьмюрюнден сорайгъанда: «Мен сагъа берген оьмюрню сен нечик йибердинг?» — деп шолай сорайгъанда. Уьчюнчюсю буса, илмусуну гьакъындан сорайгъанда: «Мен берген илмуну сен, илмунгдан сен нечик амал этдинг?» — деп сорайгъан заманда, дей. Ва дёртюнчюсю, оьзюню малындан сорайгъанда: «Сен малынгны не ёлундан къазандынг, гьалал ёлундан къазандынгмы?» — деп. «Ва сен къазангъан шо малны сен не затгъа харжладынгмы?» — деп сорайгъанда, дей. قال الفقيه رحمه الله: من أراد أن يكون كسبه طيبا فعليه أن يحفظ خمسة أشياء. Факъигь айта, Аллагь рази болсун оьзюнден: къайсы адам оьзюню касбусу, иши яхшы, таза, гьалал болгъанны сюе буса, адам ишинде беш затны сакълап болсун, дей. Биринчиси, ألا يؤخر شيئا من فرائض الله تعالى لأجل الكسب ولا يدخل النقص فيها. Оьзюню касбусу, иши саялы адам Аллагьу Таала борч этген затланы артгъа тебермесин, дей. Ва Аллагьу Таала борч этген затлагъа нукъсанлыкъ гийиртип, кемчилик булан этмесин, дей. Ай, мисал учун, намазны алып къояйыкъ. Бизин бирлерибиз бола, ишге баргъан заманда, ишде мени заманым болмай намаз къылмагъа деп, гюндюз къылагъан намазланы бирисин де къылмайлы, ахшам уьюне гелгенде, уьюнде тёлеп къыла. Яда ишинде къылагъанда алгъасап, шону ярты-юрту къылып къоягъанлар бола. Она шолай болмасын, дей. Аллагьу Таала борч этген затланы артгъа тебермейли, арив тарыкъ, герек кюйюнде этсин, дей. Экинчиси, оьзюню касбусу, иши саялы адамланы инжитмесин, дей, адамлагъа зарал этмесин, дей. Мисал учун, биз бирибиз ишлейген заманда, бирев гелген заманда биз шогъар гьавайын бир зат этмеге тийишли бусакъ, шогъар шондан рушват алма сюебиз, ай, взятка алабыз шондан. Шо взятка алмакъ булан шо адамны къыйнайбыз. Она шолай къыйнамасын адамны. Уьчюнчюсю, ишинде къаст этегенде де, ишлейген заманда къасты болсун, дей. Оьзюн де, оьзюню агьлюсюн де, яшларын да сакълайман, шолагъа акъча табаман деп къасты булан ишлесин, дей. Ва къасты болмасын, жыяман, кёп малым болсун деп къасты булан ишлемесин, дей. Дёртюнчюсю, адам ишлейген заманда ишинде гьакъдан озуп, оьзюню чархын кёп къыйнамасын, дей. Бешинчиси де, адам иътикъады болсун, дей. Шу мен къазанып турагъан рызкъым, Аллагьу Таала берип тура шуну магъа, ва шу мени касбым, ишим магъа себеп деп. Ва ойлашмасын, шу магъа гелип турагъан рызкъы мени ишимден деп. Ай, мен ишлеп тураман, шу ишлеген саялы магъа рызкъы гелип тура деп ойлашмасын, дей. قال صلى الله عليه وسلم: من أكل الحلال 40 يوما لسانه». Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «Къайсы адам гьалал ашны ашаса 40 гюнню узагъында, – дей, – Аллагьу Таала шону юрегине нюр салар, – дей, – ва Аллагьу Таала шону юрегине гьикматны тилине берер», – дей. Алимлер айта, 40 гюнню хас этип айтмакъ, мунда 40 гюнню, адам 40 гюнню узагъында бир иш этип турса, дей, шо адамны къаркъарасы уьйренип къалып, шогъар, шону къылыгъындан бола, дей, шо иш. Шо саялы гьадислерде кёбюсю 40 гюн, 40 гюн деп эсгериле, дей. Гьали асгьабалар, Аллагьу Таала рази болсун оьзлерден, гьарамдан сакъланып, оьзю ашайгъанда нечик агьамият бере болгъан ашайгъан ашына, гьарам экен шо, гьалал экен деп, шону гьакъында бир хабар гелтирейим. Зайд ибну Аркъам айта, Аллагь рази болсун оьзюнден. Абубакар Сиддикъ, радияллагьу ангьу, ону бир къулу болгъан, гьар гече огъар табукъ къазанып аш алып геле болгъан. Ва Абубакар, Аллагь рази болсун оьзюнден, шо алып гелген ашны бир де ашамай болгъан, сорамай туруп, шону къайдан алып гелдинг сен, нечик къазандынг деп, шо гьалал экенни билип, гьалал экенни билген сонг ашай болгъан шо ашны. Ва бир керен шо къулу шолай бир гече ашны алып гелтирген заманда, Абубакар сорамай бугъар ашдан алып бир гесегин ашагъан. О заман къулу айтгъан Абубакаргъа: «Я Абубакар, сен гьали болгъанча магъа сорай эдинг ашагъанча алда, гьали буса сорамадынг, сен неге сорамадынг гьали?» — сорагъанда, Абубакар айтгъан: «Я мен кёп ачлыгъымдан сорамагъа унутуп къалдым. Гертиден де сен нечик къазандынг, гьалалмы бу аш?» — деп сорагъанда, къулу айтгъан: «Мен жагьилия вакътиде, ислам дин гелгинче вакътиде мен пал сала эдим, – деген, – адамлагъа. Ва адамлар магъа шо пал салмакъда сёз берген, магъа савгъат бережекбиз деп. Ва мен бугюн гетип барагъанда шо адамланы гёрдюм пир эте туруп. Ва мен шолагъа шо савгъатны эсгергенмен. Шолар савгъат гьисапда магъа шо ашны бергени, муна шо аш шу», – деп айтгъан заманда, къулу Абубакарны гьалы алышынып, Абубакар оьзюню бармагъын авзуна салып, шо ичине гетген ашны чыгъартмагъа къарады. Тек чыгъартып болмайлы, бек къыйналды, дей, Абубакар. Шо къыйналмакълыгъындан шону тюсю алышынды, дей. О заман адамлар айтды, дей, Абубакаргъа: «Я Абубакар, сен ичингдеги ашны чыгъартып болмажакъсан сув ичмесенг, сен сув самакъ ич», – деп сув ичирди, дей, огъар. О заман сув да ичип, Абубакар янгыдан бармагъын авзуна салып, шо нечик де къыйналып, оьзю ютгъан ашны чыгъартды, дей, ичинден. Сонг о заман адамлар сорады, дей, огъар. Адамлар айтды, дей: «Я Абубакар, сен шо бир гесек аш саялы оьзюнгню шонча къыйнадынг гьали?» – деп сорагъанда, Абубакар айтгъан олагъа: «Мен Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам эшитдим, – деген, – айта туруп: كل جسد نبت من سحت فالنار أولى به. Гьар бир чакъ оьзю гьарам булан оьсген, жагьаннамны оту тийишлидир шогъар», – деп эшитгенмен Пайхаммарыбыз айта туруп, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ва мен къоркъдум, шо мен ашап къойгъан аш гесек саялы мени чархымда эт оьсюп къалар, эт артып къалар деп къоркъдум, – деген. Гёресиз, аявлу къардашлар, асгьабалар нечик гьайын эте болгъан оьзю ашайгъан ашны ва гьарамдан нечик сакълана болгъан. Биз, мисал, бизин заманда кёбюбюз шо ашайгъан ашыбызны гьалал экен, гьарам экен деп, шону гьайын этмейбиз кёбюбюз. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «يأتي على الناس زمان لا يبالي المرء ما أخذ أمن الحلال أم من الحرام، فإذ ذاك لا يجاب لهم دعوة». Адамлагъа бир заман гележек, дей Пайхаммарыбыз, алайгьиссалату вассалам. Шо заман гелген заманда адамланы гьайында болмажакъ оьзю къазанагъан зат. Шо мен къазанагъан гьалал экен яда гьарам экен деп гьайында болмажакъ, дей, адамланы. Шо заман гелген заманда Аллагьу Таала шоланы дуасына жавап бермежек, дей. Бизин бирлерибиз бола, айтагъанлар: «Я, мен дуа этемен Аллагьу Таалагъа, Аллагьу Таала жавап бермей мени дуама». Аллагьу Таала айта чы Къуранда: «ادعوني أستجب لكم», сиз дуа этигиз, сиз дуа этсегиз, мен сизге жавап беремен деп. «Я, мен дуа этемен, Аллагьу Таала мени дуама чы жавап бермей», — деп айтагъанлар бола. Аллагьу Таала нечик жавап берсин де бизин дуабызгъа? Бизин ичеген, Ичкибиз де гьарам буса, ашайгъан ашыбыз да гьарам буса, гиеген опурагъыбыз да гьарам буса, нечик жавап берсин Аллагьу Таала бизин дуабызгъа? Бир керен Саъд ибну Аби Вакъкъас, Аллагь рази болсун оьзюнден, Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам сорагъан. Бу Аби Вакъкъас оьзлеге женнет булан сююнч берилинген 10 адамны арасындагъы адам бу. Ва шоланы арасында лап да ахырынчы гечинген адам. О сорагъан Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Я Аллагьу Тааланы элчиси, мен Аллагьу Таала мени дуама жавап берегенлерден болмагъа сюе эдим», — деген. О заман айтгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар: «Я Саъд, атиб матъамака, такун мустажаба ддаъвати, валлази нафси биядигьи, иннал абда ла якъзифу ллукъматал гьарам фи жавфигьи, ма ютакъаббалу мингьу амалу 40 явман». Я Саъд, сен оьзюнгню ашынгны гьалал эт деген. Ай, сен ашайгъанда гьалал аш аша деген. Ва Аллагьу Таала сени дуанга шо заман жавап берер деген. Мен Аллагь булан ант этемен, гьакъ герти кюйде адам оьзюню ичине гьарам булан къазангъан бир аш гесекни гийирсе дей, Аллагьу Таала шону амалын къабул этмес 40 гюнню узагъында дей. 40 гюн этген амалын Аллагьу Таала къабул этмес дей шону. Гьали ахырда бир гьадис гелтирип къояйым. وروى ابن زبير عن جابر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: يا أيها الناس، إن أحدكم لن يموت حتى يستكمل رزقه، فلا تستبطئوا الرزق، فاتقوا الله وأجملوا في الطلب، فخذوا ما حل لكم وذروا ما حرم الله. Пайхаммарыбыз айта, алайгьиссалату вассалам: «Гьей адамлар, гьакъ герти кюйде сизин биригиз де оьлмежек, Аллагьу Таала сизге буюргъан рызкъыны сиз камил кюйде, толу кюйде алмай туруп, шо сизге гелмей туруп. Ва сиз ойлашмагъыз, сизин рызкъыгъыз гелмей узакъ къалып тура, сизге гелмей къалажакъ деп ойлашмагъыз», — дей. «Ва сиз Аллагьдан къоркъугъуз, ва сиз рызкъы талап этегенде гьалал кюйде, шариатгъа къыйышагъан кюйде талап этигиз», — дей. «Аллагьу Таала гьалал этген затны алыгъыз, ва Аллагьу Таала гьарам этген затдан сиз сакъланыгъыз, къоюгъуз», — дей. Аллагьу Таала насип этсин бизге, Аллагьу Таала гьарам этген затлардан сакъланып, оьзюбюз рызкъы талап этегенде Аллагьу Таала гьалал гёрсетген ёлдан талап этип, таза муъминлерден болмагъа. Шуну булан битиремен насигьатны. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله.